Pag anak ganina diri o. Gani pag nakakita man si ma paghangad ani sa ana siya ni tanaw sa pulos ko mudagan ko pero dili ko nimo kitan. No. Wala gani. Wala na naman nakitaan. Wala na. Ambot lang oy. Kasabot ano di ay. Ay tangtangon ni may medyas ni mo. Ayaw lang tangtanga kay kung tangtangon ni mo na kay matugnawan na imong tiil. Dili lang no. Oo, kung tangtangon ni mo na matugnawan na imong tiil ah. Dili gani pwede na tangtangon kay makuan. Okay. Oh. Unsa man na? Silingpan palungon? Dili lang na palungon na kay kung palungon na